Kok dan calik-calik kau bentuk si Pono boy. Dari taba-taba bibi kadang-kadang iduang iyo Pono mah. Pono. Oi Pono. Sia ya? Pono kan? Masa ndak ingat Pono Jawa? Nak takana ada Pono lai. Awak berdua menciluk ayam mamak Pono dulu mah. Kana-kana banal dulu. Oh, ya. Ingat. Samsul kan? Samsul tu abang dan Tu sia ya? masa Pono ndak ingat Jawa? Lupa dah nah. Udin. Udin. Iyo Udin. Udin Maya. Udin. Udin Lia. Asyik kau Pono dulu. Den. Kabar Pono petang kopi di Jawa. Iyo. Hidup rantau kini pahit. Aden pulang kampung saleh. Ande lataraga dan mendengar Pono kau berkabar dalam rapap. Ya apa lo nak ada cerituan ah? Iyo kisah Pono di rantau lah. Yalah hangsol lah rapap tu. Jadilah. Pono pakai kopiah kau. Hari pagi orang babi dua tarui kamu warung rabab diosoh cari tomaswa kini tak jadi bana jo diri ambo matuane Tintiang Pono. Oke men Men kecil anggo. Kecil dan Superman. men tumu kasihnya laki-laki mangakowa angengak bana Oh. Buruang gareja jo buruang punai nan katigo buruang bondo tabang Malayo masuk rimbo ko iyo carito kakito mulai nan sawer jan sampai lupo ko indah ado piti kete piti 100.000 kajadi ju Ampiti sih utang ya. kalau dia agia alhamdulillah kalau indah dia agia yo usahaon jola Barabab selang lu. jadi tolong dangakan elo-elo pasang talingo tahan ango Mati lah orang ya. sorry men pai kata plau pakai rok mini duduk bajuntai mencucuk langkitang di Bali di Ukraina kok den bilang presenden tahun kini raso dioyak gampo gadang idik sangsaro dek kolor nah Corona Pono. iyo itu muka Sweden nandi sabuit nandi baritokan tumpak kapado diri ambo iko kisah ambo sama so ambo pulang dari rantau menuju kampung halaman untuk pertama kalinya Ma'alun semenjak 10 tahun lalu merantau di Jakarta indak pernah pulang sekali jua menjajak kampung halaman Ma'alun waktu tu faktor ekonomi jua nan sadang carut marut Kerja Pono jata. jiko karajonan waang tanyo laba macam karajonan deng kako mengale kolor mengale beha sarato mengale la kacomato sampai menjual baju di kaki limo la den cubo juai urang lai rami tapi rami la lewat sajo indah ado baju abali dari pagi sampai patang indah ado palaris alias indah ado pacatalu padalai ambo sorakan boleh bu boleh pak boleh teteh silakan itu kecek den madanga kecek den tadi ado ibu-ibu mambiak gale den inyo langsung pai bakato ambo katiko tu kenapa dagang saya ibu ambil ini tapi kata udah boleh itu maksudnya boleh dilihat bu bukan boleh diambil kepundung ibu nih itu kata den kapado ibu tadi Mbak Aka caronyo kaman jadi sultan setiok mengalih pokok nanta makan dapet pagi habis coba itu pai duit di rantau
Badun sana indak bakawan lai banyak, tapi kawan kasadonyo kawan bagalak sajo. Hanyo ATM kawanan bisa bake batenggang. Itu pun kalau ado isinyo. Kalau indak ado tulisannya. Maaf, saldo Anda tidak mencukupi. Oi ba itu banai. Apa dia hidup di rantau, oh makan doang Di Jakarta di mana penuh tinggal? Kok tinggalan ka di Sabui Ambo pernah tinggal di Kampung Melayu Coba kasih sampai tinggal di Pondok Gede. Baku acok nang pindah. Batanya jua angka pakai den aden pindah-pindah sampai kontrakan karena kontrakan nindak tabayi. Pernah wakatutu aden sedang makan di kontrakan tiba-tiba datang si butet dan punya kontrakan bakato inyo kabake Ambo. Udah, mas mananya udah? Sudah ada uang kontrakannya apa belum? Manjawe aden ketika tuh. Maaf, belum ada butet. Membanar saya 2 hari lagi. Macam mana pula aja udah ini? Setiap saya menagih duit kontrakan membanar terus. Kalau begini terus bisa bangkrutnya aku ini udah. Sekarang begini saja udah. Kalau udah tidak sanggup bayar kontrakan ya udah. Pergi saja lah udah dari kontrakan ini. Masih banyak orang yang mau ngontrak di sini udah. Ba itu kata Bu Butet kebake Ambo tai buat Ambo katiko tu. Coy itu bana susah hidup di rantau, hidup jauh dari mandekan doang. Apa indah ado, apa lama ningga gara-gara jatuh memanjek Batang Pinang di acara 7 balik Agustus. Deula menjangkau sapasang terompa Japang. Adik surang layado, adik nambah namo iyo Iqbal. Setelah den inok den manuangkan rancala den pulang ke kampung daripada idik marasai. Teo hari makan nasi begatan sarato makan jo sampat tempe. Bakulah jadi orang Jawa sepenuh. Iya lupa den. Lama juo sambalado uwo buatan ama. Entah bayang di Ambo Makan basa mojo makan dua. Anak koncek dalam tempo ruang mati tapi jak dek kaki kudu. Sedang makan tabayang mandekan duang jatuh badarang isi ayam matu. Hendak talok dek den hidup di Jawa doma. Iko membayar itu membayar tekan tu saja nan gratis. Biarlah den pulang ke kampung. Dak den jajak tanah rantau. Bisa basobok jo mandekan duang. Rancak den bercocok tanam mencoba taranak di kampung. Asakan hati dan sanang bakumpu aja ama. Menangi penuh mah. Indah aden galak. Ela jale da manangi waang batanyo jue. O lompong sague. Waang indak mengerti perasaan den. Kan pakai gulo. Iyo gulo tapi waang nananguye. Tatahan indah tatahan akhirnya aden telpon nama den maso itu bahasa aden kapulang kampung. Ambo ambil ape ambo pencet nomor ape ama ambo tit. Halo, assalamualaikum. Ambo pono mak. Ambo kapulang seminggu le mama. Manjawe amak den katiko tu. Ya dah baru pono. Aja lupa bawa oleh untuk amak ya. Apa tu mak? Off to you. Itu kata amak den katiko tu.
Dembali talakwang jo baju koko, sarato jo baju gamis, tabau rendong, ai dodol ampe kota. Abi hari baganti hari, latibo hari ha ambo kabarangke, menuju daerah ke kota Padang. Pas jam ampe subuh teng katiko tu babunyi cando alarm. Bunyi apa tuh? Itu bunyi alarm tasinta ambo katiko tu bangkit ambo dari pambariangan lah siap mandi lah tukar baju badan disemprot je parfum Paris koper dibawa tas disandang ambo menuju bandara Soekarno Hatta kabarangke karena Minang mah tuan Nandi bilang sama sotu lah nanya candonya ambo kate kapatabang ambor kues sampai duduk ambo duduk dake iyo jendela karena ambo takut muntah sabuk dipasang pesawat di ujung gas ditakan bagu lambe pesawat take off menuju kota Padang goodbye oh Pulau Jawa. Ndak tanggung dingin wase ambo rasukan ketika tu membuat aden sasak kajamban laden cuba bolak balik masuk ke WC tapi nang kajamban dan indak namo keluar juo aden tahan malaki sampai di bandara Bim Padang mencalik dan resah dan gelisah bertanya pramugari kebakai dan ketika tu ada yang bisa saya bantu pak? Ada mbak, saya mau ke Jamban mbak, tapi tidak mau keluar. Ada WC yang selain itu mbak? Manjawe pramugari ketika itu. Oh tidak ada pak, cuma satu itu aja pak. Bagaimana ini caranya mbak? Ini selang saya mau meletus. Membok selang Pono. Ewa angin tak mengarati, itu hanya bahasa kiasan saja. Itu khusus untuk orang umur 17 tahun ke atas. Oh, batanya balik pramugari itu ke bakai ambo. Bapak bawa selang? Oh iya mbak, tapi selang ini beda mbak. Selang ini selang pusaka yang harus saya bawa pulang ke kota Padang. Dengan tersenyum terbirit-birit, pramugari berjalan ke belakang. Inyo tak galak-galak ketek. Aden pun bak itu pulo kasirok darah di dado menghayal dan dibueknya raso kalama oh dapet bini pramugari namo de mandikan tio hari menghayal Pono mah namonyo jodoh dine siapa nan tahu mai salamu dalam perjalanan menuju yo ke Padang ambo di dalam pesawat hari hujan ketika tu oleng pesawat nambo rasakan bakato aden di dalam hati came rasonyo parui badampung ayo dak kematian kau alun Pono istighfar itu nanda rasakan matuane Habi jam baganti jam lebih kurang 2 jam lah biasa kete pesawat lah sampai yo landing yo di bandara Bim Padang pesawat baranti penumpang lah turun ambola keluar di pintu kedatangan dak tangguang sanang nyuati dan ketika tu maalun kabasobo jaman dekandung indak lamu di antaronyo datanglah beberapa orang agen ada bukit dah pergi kumbu dah bukit 250 dah pergi kumbu 300 indak dodang ada orang menjapuk dah sebentar dah ada orang menjapuk itu kece ambo ketika tu ambo langsung menuju loket taksi bandara pintu tak buka adalah nanya supirnya duduk iyo di mungkong gigi perai kontak tabeyong star masuk star tatakan masih ni duit mandang uang bunyi masih notong gas baresek jonan suwok kini kopleng bapijak jonan kida kopleng tapijak gigi masuk gas ditakan masuk itu lapela kopleng bago lambe oi malah ancai larioto matuane
Ketinggal cando bandara bin mandi tuju taluk bayo tampe rumah mandekan duang. Batanyo aden katiko tu kabake supir. Abako mati ase koda. Angin pada rasa tiangkot rasul. Udah nak tahu dah kini kan bensin lama ada tapasoy AC dimatikan supaya bensin tak boros. Mulia saja AC ambil duit kanda tapi menambah udah 5 ribu. Rokok itu yo ndak dodang. Tasara udah saja danan penting aden sampai ke rumah den. Itu kata aden kabake super taksi ketika tu. Kain cawa panjang samilan lapuak tarampai ate tarali lamo jo lambe taksi dek bajalan lah sampai oto di mungko rumah mandekan dua rem dipijak oto baranti ongkos dibayar adalah turun basorak cando mandekan duang katiko tu onde anak bujang telah pulang. Itu kata mak den katiko terjadi adegan peluk-pelukan antara den nyuama den seperti adegan film Teletubbies. Bakato cando lama den katiko tu onak pulang juo ang mana basobok juo kita jadinyo sanang wana tiama mana indak ka balik-balik waang karantau indak mola asakan kita lai bakumpul di rumah basamona ko ado semua dimakan ko indak samo ditahan asakan kita berkumpul dalam suka dan duka. Lah masuk cando nyuaden ke dalam rumah bakat tua mak den ketiko tuh rehalan dulu maraso uang lelah itu kata mak aden lah duduk dan kini cando dalam rumah nanti tangga lah datang silia baganti ke rumah ambo nambah salam ke bake ambo sambil mengucapkan baru pulang dah itu kecek tamu nak datang ke rumah ambo. Indak dibilang sama sotu wakatu babuko latibo nang kami babuko basamo jama samo sarato jo adek dan kebal lah kalua cando masakan andalan ama aden sambal ado tanak jarianyo macu sarato iyo gule tocu kue kamaloyang sarato kue sapi nah itu banana nyolatakkan di mungko de ama aden. Hai ko bana mama dan rindukan selama kau di rantau itu kecek den kamak den katiko tuwe hai dak tangguang sanang hati ambo rasonyo dak dibilang bana. Pada suatu hari ketika tu di siangnya ambo berjalan-jalan ke pantai air manis. Rencana ambo kapaiyo ngaburburit. Tanpa sengaja di pantai air manis nampak dia ambo si onggok cewek sedang sibuk duduk bergoyang-goyang TikTok. Berdasar hati dan katiko tu tasirok cando darah di dado ambo raso menampak mantan pacar ambo Linda pacar ambo sama so ambo di SMA dulu matuane dengan hati yang penuh dengan keyakinan ambo turi pajatu kasinan Linda kan siapa yo itu kata Linda udah pono mantan Linda waktu SMA dulu. Oh iya udah pono itu kata Linda katiko tu batanyo ambo yo kabake Linda adi mas lamok Linda kok tinggal ambo salamoko nan udah tanyo ambo tinggal iyo di Batam ambo karajo manggale dah manggale apa tuh ambo manggale ketek-ketek apa tuh same
apa jai jarum pentu apa niti katembat pacuki talingo nan palang gadang ado sikek kutu batanyo bali ambo kabake selinda ala balaki selinda alada siatu laki ambo kawan udah dulu mah nasko mencomlah udah jambo siatu Marcel indak pajo indak do ayo mantui indak doda Udin Hadir. Baako waang nan manjawe. Tapi namanya Udin. Iya lupa den. Atu sialek. Itu dah nan duduk di atelon yang. Bang, sekolah lu. Kono kuah. Tiba lah pajan duduk di atelon yang tu kadaki ambo. Takaji ambo katiko tu. Saraso mencaliak sampah gadang. Waang kironyo memet asri tabu. Indak den sangko rigo pipi sinanduang mamakan padi indak den sangko bacando iko oili indak jase tabu kau balaki patui lah salamoko linda kau ngilang saja itu indak bisa berkomunikasi los kontak Baas Linda kau menjatuhkan pilihan kepada Mehmet Asoy Tabuako. Kok dipatui dipandangi lebih ganteng dan pada inyo. Baru inyo bunci sagadang ya katidiang kok paru den sispek oi malindai. Ewa ang mode tu pulo Mehmet indak den sangko waang modeko waang musuh dalam selimut serigala berbulu iti selati sampai hati bana waang Mehmet manga pulo dan waang salahkan ya pono adenko anyo menyelamatkan Selinda menggantikan posisi waang pono daripada lape ka orang rancak lape ka den pono hang tusuk dan dari belakang Mehmet hang pantiak dan dari belakang Den manga payang ang pai salat banyaknya kan dendang mah ala dendang mah ye piti kota lah dia lo kapujuang mah